E la gerbe petra 'vez get doc'h doc'h la gerbe N'eo ket un horzh? Non. Un horzh, horzenn. Eo. Un horzenn. Ya. Un horzenn. Un horzenn, ya. Un horzenn. Ya. Un horzenn, un horzenn gwiñs, un horzenn kerc'h, ouais. Ouais, ouais. Goude-se goude-se 'viz aeret? Ya, aet ben 'viz ben 'viz troc'het gant ar focheuz, ya. Hag ha petra 'viz aeret? Ah ben gant daper un tamm Un tamm id. Un tamm id, Un ya. tamm id a vez graet Ya. graet ur skoulm. Mais me 'meus anet muioc'h a Ar foch alieus. Alieus. Ba ba dum 'vez lâret aeret gant ur c'hevr plouz. Ah ya. Ur c'hevr 'vez lâret badus? On amarre plouz. Un amarre? On amarre. Ah, une amarre! Pas amarre, si. O gelc'h. Ah. O gelc'h plouz. O gelc'h plouz? Oui. Petra signifie un dra? Amarre Evit get fago. Ya. Ben 'vez get o gelc'h gant gant koad kraoñ-kello. Ah ya, o gelc'h. O gelc'h, ya. Un dra ma ti bet klevet gwech ebet. Ah nann? Ah non, non, non. O gelc'h. Ya, bet 'm eus bet gwell bet 'ni c'hoar fago oa o c'harzh. Eh ben disklas ma vez o un toufen kraoñ-kello. Eh ben distap ar bodoù 'vi oa Vi oa kelc'h, vi vi ya. Vi pase 'ba 'n tan ha vi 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 zoubl ha vi vi pleg hennezh 'vije dor aze kwa.